Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua i te mau mahana atoʻa, te poʻipoʻi atoʻa, nō te mea ʻua hōroʻa faʻahou mai ʻōna i te tahi mahana ʻāpī nō tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te mau maitaʻi nō ʻō mai iāna ra. E haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua nō teie mau mea tā tātou e fānaʻo nei, terā mahana, e muri mai terā mahana. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, mai roto atu i te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i te fare maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai te roro uira, te Facebook, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e mā te ʻāmui atoʻa mai i te feiā o tē rātere nei. Mai niʻa atu tō rātou fauraʻo, ʻaore rā, tē pārahi nei i terā vāhi e terā vāhi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, o te mau tāvini, e paraparau atu ai, tīaʻau atu ai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i tōpū ia tātou, te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa. ʻIa ora na Alush. E tae noa atu tō tātou mau feiā haʻapaʻo pitopito, teie nau taureʻareʻa ʻāpī, e tae noa atu i Tauhiti, Tioti, Turuma, e ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, te mau hoa here, e tuʻu tātou teie paraparauraʻa tā tātou i roto i te rima o tō tātou Atua, nā roto i te pure. Te Atua, tō mātou Fatu, e i te raʻi ra Iehova, tē hinaʻaro nei māua te taeaʻe Fredo i te haʻamāuruuru iā ʻoe e te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā ʻoe paraparauraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, i te mau mahana atoʻa. Haʻamāuruuru iā ʻoe tō mātou Atua nō teie mau maitaʻi tā mātou e fānaʻo nei, e fāriʻi nei i te mau mahana atoʻa, te mau taime atoʻa. Māuruuru atoʻa nō te mea ʻua pāruru ʻoe iā mātou, terā taime, terā taime, i niʻa iho te arataʻi mātou rātere ai, nō te raveraʻa i tā mātou tāpura ʻohipa e tō mātou Atua. E ʻia nehenehe atoʻa tā ʻoe parau, tā ʻoe ʻevaneria, ʻia faʻaʻitehia i roto i terā taʻata, terā taʻata ʻo tē faʻaroʻo mai i teie ʻevaneria e tō mātou Atua i te mau mahana atoʻa. Nō reira, e tō mātou Atua, arataʻi mai ʻoe iā māua i te poʻipoʻi, nā roto te pārahiraʻa mai o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe e arataʻi tō māua feruriraʻa, te parau atoʻa tā māua e parau e tō mātou Atua, mai roto atu tā ʻoe puta moʻa. E ʻia nehenehe teie parau e riro ei haʻapiʻiraʻa, ei arataʻiraʻa iā mātou tātaʻitahi, i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, i roto i te oraraʻa tātaʻitahi, e ʻia nehenehe atoʻa te feiā e faʻatere nei i tō tātou fenua, ʻia haʻamaitaʻihia e ʻoe e tō mātou Atua, nō te mea e ʻere te mea ʻōhie ʻia tīaʻau te oraraʻa e vai nei i teie mahana. Nō reira, e tō mātou Atua, ʻua tae mātou i te taime mātou e faʻahoʻi atu ai teie aniraʻa i rotopū i tō ʻoe rima. E ani atu mātou i te reira nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, teie te nūmera niniu 49 45 59 e 60, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou manaʻo turu i teie haʻapiʻiraʻa, i teie poʻipoʻi nei, e i muri mai i terā mahana, i terā mahana. E faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te toata, nō niʻa iho i te mau tau o te ʻutuāfare, e teie hepetoma, tei roto ia tātou i te haʻapiʻiraʻa 12, e tē nā ʻō ra teie uiraʻa nō te upoʻo parau nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, e aha tā rātou i ʻite i tō ʻoe ʻutuāfare. E tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, i roto i te Petero 1, te pene 2, te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra ē, e uʻi māʻitihia ra ʻoutou, e autahuʻa ariʻi, e nūnaʻa moʻa, e feiā hoʻohia, ʻia faʻaʻite hua ʻoutou i tōna maitaʻi, tei parau ia ʻoutou i tō roto i te pōiri, ʻia tae i tōna ra māramarama ʻumerehia. I muri mai, hiʻo mai na tātou te hōʻē haʻapiʻiraʻa nō te hape o te hōʻē ariʻi, e i muri mai te ʻutuāfare nā mua roa o tā tātou ia i hiʻo mai inanahi nei. Nō reira, te taeaʻe Fredo, e rono mai tāua te tahi manaʻo, e te tahi haʻapiʻiraʻa rahi, i roto i te haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, te parau ia nō Ruta, nō Naomi, e tae noa atu ia Orafe, e te haʻapiʻiraʻa rahi o tei hōroʻahia mai ia tātou nō niʻa iho i te oraraʻa ʻutuāfare, e aha te tāpura ʻohipa. ʻOia hoʻi te ʻohipa tā te metua tāne, tā te metua vahine e rave nō te haʻapiʻi i te ʻutuāfare, te mau tamariʻi, ʻia nehenehe rātou ʻia paʻari mai, ʻia ʻore teie parau maitaʻi, te parau a te Atua, ʻia ʻore ʻia moʻe, e ʻia nehenehe ʻia faʻaʻohipa, e ʻia nehenehe atoʻa ʻia ʻōperehia i te mau taʻata tupu e haʻati mai nei ia tātou. Te taeaʻe Fredo, e te faʻahiti ra ʻo Ruta i te pene 1, i mai te ʻīrava 14, e tae atu te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻarahi faʻahou ihora i tō rātou reo, e ʻoto faʻahou ihora, ʻua hoʻi mai ra ʻOrafe i taua metua hoʻo vai nōna ra, ʻāreʻa Ruta, ʻua ʻati maite mai ra iāna, e 15, ʻua parau atu ra ʻoia, inaha, ʻua hoʻi nei tō tuʻāna vahine i tōna ra, e i tōna ra hoʻi mau atua, e ʻāpeʻe atoʻa atu ʻoe i tō tuʻāna vahine. 16, ʻua parau mai ra Ruta, ʻeiaha ʻoe e parau onoono mai ai iāʻu e faʻaruʻe iā ʻoe, e ʻia hoʻi au i tōʻu nei peʻeraʻa atu iā ʻoe, te vāhi tā ʻoe e haere ra, e haere atoʻa ia vau, e te vāhi tā ʻoe e pārahi ra, e pārahi atoʻa ia vau, tō ʻoe ra nūnaʻa, ʻo tōʻu atoʻa ia nūnaʻa, e tō ʻoe ra Atua, tōʻu atoʻa ia Atua. 17, e te vāhi e pohe ai ʻoe ra, e i reira atoʻa vau e pohe ai, e i reira vau e tanuhia ai, ʻia rave mai ia Iehova iāʻu, e ʻia rahi atu ā ia tātou i te mea ē, maori rā i te pohe. 18, e ʻite atu ra ʻoia ē, tē mārō maite mai ra ʻoia, e haere atoʻa i tōna tere, ʻore atu ra ʻoia e parau faʻahou atu iāna. E ʻua riro teie parau e mea faʻahiahia te mau hoa here i roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou nō nanahi nei. ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru e Alusa nō teie haʻamanaʻoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi nō niʻa hoʻi i teie manaʻo, nō niʻa i te parau, te pororaʻa i te parau a te Atua i roto hoʻi i te oraraʻa o te ʻutuāfare. E tē ʻite ra tātou i te ʻohipa i tupu, ʻua tupu te ʻohipa i rāpae au ai i te nū, te nehenehe parau i te fenua ʻĪteraʻera, i roto i te ʻoire Moapi, i reira rātou i te pārahiraʻa, mea nā roto i te tahi ʻohipa i tupu hoʻi i roto i tō rātou fenua, maori rā nō te oʻe, i tae ai rātou i roto i teie fenua, ʻo tā te parau a te Atua e parau ra ia tātou, ʻua faʻaea atu ra rātou i reira, mai te huru ra e 10 matahiti i te maoro, e ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, maori rā ia Naomi. E nā roto i teie haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, e ʻite ra tātou, e ʻere i teie mau taʻata pāʻatoʻa i roto i te ʻutuāfare, e mau taʻata nō ʻĪteraʻera mai, nō roto mai te fenua nō Iutea, e maoti rā e tē parauhia ra te ʻāʻamu, e piti nā vahine, nō roto iho i teie fenua nō Moapi. Tē ʻite ra tātou ʻua rave mai teie nā tamariʻi i te vahine nō rāpae au aʻe i tā rātou, nehenehe parau e tā rātou peu tumu. E tē ʻite ra tātou, ʻo te ʻohipa rā tā tātou e hōroʻa mai, e hiʻo mai i roto i teie fārereiraʻa, teie ʻutuāfare i te fifi. E maoti teie hoʻi nā vahine, nā hūnoʻa vahine, i roto i te oraraʻa, tā rātou i ora mai ʻo tē nehenehe e hōroʻa mai hoʻi ra i te tahi o te hiʻoraʻa nō tātou, maori rā, tā tātou e parau i teie vahine, hoʻo vai tā Naomi, maori rā ia Ruta. Maori rā ia ʻo Rafeo tei hoʻi atu, parau mau, i roto i te taime e hoʻi ai ʻo Naomi, ʻua ʻāpeʻe teie nā vahine, nā vahine hūnoʻa tāna, e nā roto rā i te onoono o Naomi ʻia hoʻi rāua i roto i tō rāua ʻutuāfare. E maoti rā, ʻua fati rā te manaʻo o te tahi, maori rā ʻo Rafe, e ʻua hoʻi atu ʻoia i roto hoʻi i tāna haʻamoriraʻa tahito. E tē ʻite ra tātou maoti te mau haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻi, e nehenehe parau tō rātou huru, e tā rātou mau faʻanahoraʻa i roto i te haʻamoriraʻa. ʻO te mea atoʻa paha te reira i faʻatupu i te tauiraʻa i roto i te oraraʻa o Ruta. Mea faufaʻa te parau nō te hiʻoraʻa i roto i te oraraʻa. E nehenehe paʻi te parau o te hiʻoraʻa, e nehenehe e taui i te tahi o te mau taʻata i rāpae au aʻe i te parau o te oraraʻa, o te oraraʻa ʻutuāfare, te oraraʻa o te ʻĒtārētia, mea nā roto i te hōʻē hiʻoraʻa. ʻEita tātou e parau, mea e hiʻo noa mai ra rātou i tō tātou huru, e te huru te faʻanahoraʻa, tā tātou e hōroʻa atu, nehenehe atoʻa e faʻataui i te parau o te oraraʻa o te tahi o te mau taʻata i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare o tā tātou i ʻite ra, i roto i teie tā tātou i hiʻo mai ananahi nei, maori rā nō Ruta. E tē ʻite ra tātou, te hiʻoraʻa, paʻi nei nā Naomi, nō te mea ʻua pohe ʻoiʻoi tāna tāne, ʻaita paʻi te ʻāʻamu i faʻarahi roa atu, e muri mai, pohe mai tāna nā tamariʻi, tamaroa, e tē ʻite ra tātou ē, ʻua toe noa mai nei ʻo Naomi, e nehenehe parau ē, mea nā roto i te huru hiʻoraʻa tā Naomi i faʻaʻite atu i roto i te parau nō teie nā vahine. Parau mau e hōʻē tei hoʻi mai, tei faʻaea i roto i tōna fenua, e hōʻē rā ʻo tei hinaʻaro e peʻe ia Naomi. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, te mau haʻapiʻiraʻa, te mau hiʻoraʻa tā Naomi i hōroʻa i te faʻatupuraʻa i te tauiraʻa i roto i te ʻāʻau o teie vahine, hūnoʻa vahine tāna, maori rā ia Ruta, e te haʻapāpū ra hoʻi te mau ʻīrava, te vāhi tā ʻoe e haere, e peʻe atoʻa vau. Te Atua tā ʻoe e haʻamori ra, e haʻamori atoʻa vau iāna. Tē taʻa ra ia tātou, mea nā roto i te hiʻoraʻa faufaʻa rahi, te reira, pēnei aʻe nā roto i te marū parau mau, i roto i te fifi fārereihia, e ʻite tātou i te mau hepohepo o teie vahine ʻo Naomi ia, nehenehe e maheu mai i te tahi, te parau o te riri, e riri, vai e taʻata i te riri i roto i teie ao, e te moʻe tāʻue noa ra tōna hoa, e tāna nā tamariʻi atoʻa, toe noa mai ʻōna noa, e teie nā vahine, e ʻere atoʻa hoʻi te mea, nehenehe parau e mea maitaʻi roa nō te hōʻē vahine i toe noa mai ʻōna anaʻe, e teie nā vahine hūnoʻa tāna, e nehenehe hoʻi te tahi taime. Terā rā, noa atu ā paʻi terā huru i ravehia, i ʻitehia i roto ia Naomi nā roto i te faʻaruʻeraʻa tāna tāne, te tahi mau huru tōna, e nehenehe parau ē, ʻua roaʻa rā mai, ʻua roaʻa rā te ʻāʻau o Ruta i terā huru o Naomi. Tōna faʻaʻoromaʻi paha te hau e vai ra i roto iāna i te mau taime i muri mai, te faʻaʻoromaʻi, nā te reira atoʻa paha i te tahi taui rahi roa i te ʻāʻau o teie hūnoʻa vahine tāna, maori ia Ruta i te ʻāpeʻeraʻa iāna. E tē ʻite ra tātou, ʻua haere roa. E parau tātou i te hoʻiraʻa i Iutea, te hoʻiraʻa terā i te Atua. Haere i te Atua ra teie vahine, hūnoʻa vahine a Naomi, ʻua ʻāpeʻe roa ia, nā muri ia Naomi i te hoʻiraʻa i Iutea. Te haereraʻa nō te mea i Iutea i reira, parau tātou te vāhi, te mau ʻāti Iuta e haʻamori ai i te Atua. ʻUa peʻe atoʻa teie vahine nā muri ia Naomi, i te peʻeraʻa i te Atua, e terā hinaʻaro e haʻamori i te Atua, ʻo tā Naomi i faʻaʻite i teie vahine ia Ruta, ʻo tā tātou e ʻite ra i teie poʻipoʻi, ʻo te haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira, nā tātou i tā tātou mau tamariʻi. te mau tamariʻi ānei, ʻaore rā te tahi o te mau fētiʻi nō tātou, i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, ʻia nehenehe paʻi rātou e arataʻihia mai iā ʻoe, ʻia arataʻihia rā i te Atua. ʻO te faufaʻa rahi te reira, ʻo te faʻafāriuraʻa i te taʻata, ʻia hoʻi i te Atua, ʻia tuʻu i te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. ʻO te mea atoʻa tā tātou e hinaʻaro atoʻa nei tā tātou mau tamariʻi, te feiā ʻāpī atoʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia nehenehe rātou ʻia tāmau ā. Terā ʻite i haʻapiʻihia e te mau metua i te ʻutuāfare ʻia faʻaʻohipa, atoʻa nei te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia tāmau ā i te haʻapiʻiraʻa i te parau nō te Atua, i te mau taʻata atoʻa i tō rātou huru, te feiā ʻāpī, mai te reira mahana, tē ʻite ra tātou mea rahi te tauiraʻa tā tātou e ʻite nei i teie mahana, mai tā ʻoe e faʻahiti ra inanahi ra, tē varavara atu ra te parau te feiā ʻāpī i roto i te oraraʻa te ʻĒtārētia. ʻUa rahi atu ā i te haere i rāpae, e ui tātou nō te aha, pēnei aʻe nō te tahi o te mau ʻohipa, ʻaita paha i rave maitaʻihia, ʻaore rā, ʻaore haʻapiʻi maitaʻi, ʻaore rā, ʻaore tiʻoraʻa, ʻaore paha tiʻoraʻa maitaʻi i ʻitehia e te feiā ʻāpī, i niʻa i te feiā mau metua nei, ʻaore i niʻa i te mau feiā faʻatere o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, i hahi ʻē ai te mau tamariʻi i rāpae. E nehenehe parau e tāpura ʻohipa, e rahi terā, nā tātou, tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, e tae noa atu i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia nehenehe ʻia ʻanaʻanatae mai te mau tamariʻi, ʻia ʻanaʻanatae mai, parau mau i teie mahana, e tē rave nei tō teie ao i te tahi o te mau faʻanahoraʻa ʻia ʻanaʻanatae mai te feiā ʻāpī, nā roto i te mau ʻohipa tūʻaro, te tahi atoʻa paha i roto i tā tātou feiā ʻāpī, e tē ʻerehia nei te reira tuhaʻa, te faʻaʻanaʻanataeraʻa i tō rātou tino, nā roto hoʻi i te faʻanahoraʻa a te ʻĒtārētia, i te mau taime atoʻa, ʻia putuputu ia rātou ʻia ʻanaʻanatae mai, ʻia haere atoʻa hoʻi te mau parau nā te Atua i roto i te reira mau faʻanahoraʻa, mai teie mahana tē ʻerehia atu ra i teie mahana, e hiʻo ra vau e parauhia ana e ʻāruʻi haʻutiraʻa nā te feiā ʻāpī, haere noa te reira tamariʻi i tāna pōpō, ʻaita paʻi terā oraraʻa autaeaʻeraʻa a te mau tamariʻi e rave hōʻē faʻanahoraʻa, māʻiti hōʻē haʻutiraʻa nā rātou i tuʻeraʻa pōpō, te tahi mau haʻutiraʻa hoʻi nā te feiā ʻāpī, roto i te oraraʻa faʻaroʻo, ʻia nehenehe e huti mai terā mau tamariʻi ʻanaʻanatae faʻahou ā i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Teie mahana, faʻanahohia te hōʻē taoraʻa pōpō mai te reira, faʻaruʻe noa hia te tamariʻi, te tahi taime, ʻaita te tamariʻi e haʻuti, faʻaea noa rātou mātaʻitaʻi, e oti nei e fiu hāmani rātou, i paʻari ra rātou, terā hoʻi te hōhoʻa e haere rātou i rāpae, nō te aha, nō te mea, tē ʻerehia ra te reira mau faʻanahoraʻa, e te reira mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, i roto i te pae ʻau mōrare, i roto i te oraraʻa pae ʻau, nō te faʻaʻanaʻanatae faʻahou ra ʻia hoʻi mai te tamariʻi, ʻia hoʻi mai te feiā ʻāpī, i roto hoʻi, nō te mea, ʻaita tātou e parau faʻahou ia rātou e, te feiā ʻāpī e ʻĒtārētia nō nānahi, ʻĒtārētia nō teie mahana, nō te mea e moʻe tātou te feiā paʻari, ʻia tiʻa mai ra rātou nō te mono, nō te faʻaʻiteraʻa i teie ʻevaneria ʻoaʻoa o te pātireia o te Atua, i te mau taʻata e haʻati mai ra ia tātou. Māuruuru nō te review, nō te haʻapiʻiraʻa nā tātou nō nānahi nei, ā, nō niʻa iho i te hiʻoraʻa tā Ruta, e tā Naomi ʻo Rafe i hōroʻa mai nā roto atu teie haʻapiʻiraʻa. Nō reira, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua i niʻa iho i te upoʻo parau, tē nā ʻō ra te hau e ʻume atoʻa i te tahi. Nō reira, taeaʻe Alfredo, i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, nō te mea tāmau ā tātou i te paraparau, teie tumu parau nō niʻa iho i te oraraʻa ʻutuāfare, nō te mea ʻua riro te oraraʻa ʻutuāfare i te mau mahana atoʻa, i te mau taime atoʻa, e mea faufaʻa nō te oraraʻa tātaʻitahi, ʻia nehenehe te oraraʻa ʻutuāfare ʻia vai mai te hau i roto iāna, e au ia tātou, te mau metua, te mau tamariʻi, ʻia rave i te tahi tōʻatiʻatiraʻa i roto i te oraraʻa, ʻia ʻore paʻi i te mau mero ʻia rave noa te mea tāna hinaʻaro mai tā e faʻahiti ra i rave nei, te hopeʻaraʻa, e riro atu tō tātou feruriraʻa i rāpae au. Nō reira, tē faʻahiti nei ʻo Pauro i tō Torinetia pene, Torinetia 1 pene 7, i te ʻīrava 12, tae atu i te ʻīrava 15, 1 Corinthiens chapitre 7, verset 12 jusqu'au verset 15, à la page 1053, i te ʻapi 1053. E tē hinaʻaro nei ʻo Pauro i te faʻaʻite ia tātou mai roto atu te faufaʻa ʻāpī o te Pīpīria, e ʻia nehenehe teie mau peu tiʻa ʻore ʻia tupu, ʻia nehenehe te hau ʻia ʻitehia i roto i te ʻutuāfare. E ʻia nehenehe paʻi teie haʻamaitaʻi i te taeaʻe Fredo, mai roto atu te taʻata Teretitiano, ʻia ʻitehia. E hiʻo mai tāua te taiʻoraʻa e te manaʻo o Pauro. Nō te mea, tē nā ʻō ra te ʻīrava 12, ʻāreʻa te tahi pae ra. Tē nā ʻō ra Pauro, ʻo vau teie e parau nei, e ʻere i te Fatu. E vahine faʻaroʻo ʻore tā te hōʻē taeaʻe ra, e i tiʻa i taua vahine ra ʻia pārahi iāna ra, ʻeiaha ʻoia e tuʻu ʻē atu iāna. 13, e tāne faʻaroʻo ʻore tā te hōʻē vahine ra, e i tiʻa i taua tāne ra ʻia pārahi iāna ra, ʻeiaha ʻoia e tuʻu ʻē atu iāna. 14, ʻua moʻa hoʻi taua tāne faʻaroʻo ʻore i te vahine ra, e ʻua moʻa te vahine faʻaroʻo ʻore i te tāne, e ʻāhiri ʻaita ra, ʻua noaʻa tā ʻoutou tamariʻi i teie nei rā, ʻua moʻa ïa. 15, ʻia haere ʻē rā tei ʻore i faʻaroʻo ra, haere noa atu ïa, e ʻore te taeaʻe e te tuahine e fifi i te reira, e ʻua haʻapaʻohia rā tātou e te Atua, ei hau tā tātou. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, nō te mea, tē faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa te haʻamaitaʻi e Iehova Teretitiano, i roto atu teie puta Torinetia tei faʻahitihia e te ʻāpōsetolo Pauro, e te manaʻoraʻa o te feiā fāriu, tei manaʻo e mea faufau paha nā te Atua, e mea viʻiviʻi nō rātou i te mau tamariʻi ʻia faʻaipoipo noa i te hoa tiʻaturi ʻore. E aha te manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i mua i teie faʻahitiraʻa tā Pauro, e te faʻahiti ra ʻoia, e ʻere e te Fatu? ʻOia, e te taʻa ra ia tātou, i te manaʻo teie nō niʻa i te oraraʻa, parau paʻi tātou e haʻaipoiporaʻa, mix paʻi i roto i te reo farāni, te auraʻa e tāne Teretitiano, vahine, e ʻere e Teretitiano. Te auraʻa e vahine, ʻaita e tiʻaturi ra i te Atua. Mā ʻore rā, e vahine tiʻaturi i te Atua, te tāne rā, ʻaita e tiʻaturi. Nō Pauro terā manaʻo. Parau mau, i roto i te oraraʻa o Ietu, i roto i teie ao, ʻaita roa aʻe ʻo Ietu i faʻahiti, i parau paʻi i teie mau parau. Mea ʻo Pauro rā terā e parau, manaʻo teie nō. ʻEiaha e moʻehia e tātou, mai te peu ʻua parau Pauro i teie manaʻo, e ʻere nō Pauro te reira manaʻo. Tiʻaturi vau e te Vārua Maitaʻi, tei ʻohipa mai i roto ia Pauro ʻia faʻaʻite i teie parau, nō te mea te ʻohipa atoʻa terā e ʻitehia ra, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia i Torinetia i terā ra tau. Tē vai ra te vahine Teretitiano, tiʻaturi Atua, e ʻua faʻaea i te vahine, i te tāne, ʻaita tōna e tiʻaturiraʻa. Tē taʻa ra ia tātou, i roto i teie hiʻoraʻa, parau mau, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera, ʻua parau te Atua ia ʻĪteraʻera, ʻeiaha e haere e māʻiti rātou, e rave atu i te vahine nō rāpae. ʻIa faʻaea hoʻi rātou, nō tō rātou rā faʻaroʻo ʻore, ʻua rave atu ra rātou i te peu, e ʻore e tiʻahia i te Atua, i te fāriʻi, i fāriʻihia e te Atua. I ʻō nei rā, e te reira huru, e tē ʻitehia ra, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia o Torinetia i terā ra tau. E te parau ra paʻi ʻo Pauro ē, i roto paʻi i te manaʻo, tā Pauro i tuatāpapa nō niʻa i teie mea, mai te peu ʻua faʻaea e te tāne, e faʻaroʻo, tiʻaturiraʻa tāna i te Atua, e teie vahine tāna, i te nā ʻō ra ē, ʻeiaha roa atu, ʻeiaha paʻi ʻia rave-noa-hia atu te tahi faʻahaparaʻa. Te auraʻa ïa, noa atu ā e aha te ʻohipa e tupu, mea ʻia faʻaea hau noa, nō te mea tē haʻapāpū ra hoʻi te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra paʻi e te tāne faʻaroʻo ʻore tā te hōʻē vahine, tē nā ʻō e tiʻa i taua tāne ra ʻia pārahi iāna, ʻeiaha ʻoia ʻia tuʻu ʻē iāna. Te auraʻa i roto i tō rāua oraraʻa, e au atoʻa te tāne ʻia hōroʻa i te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi nō teie vahine tāna, i te paʻi e faʻaroʻo. Te parau ra, te paʻi moʻa tō te tāne, e topa atoʻa i niʻa i tāna vahine. E tae noa atu i te tamariʻi, ʻaita rā te reira e parau ra ia tātou ē, te parau nō te moʻaraʻa o te tāne faʻaroʻo, i te parau nō terā tāne, terā vahine, i te faʻaroʻo, ʻaita rā te reira e parau ia tātou, e nā roto i terā moʻaraʻa, e faʻaorahia terā vahine. ʻAita, ʻua ʻite tātou, te parau nō te faʻaoraraʻa, mea nā roto i te faʻaroʻo, te taʻata tātaʻitahi, e ʻere paʻi, mea nā roto i teie taʻata tāne faʻaroʻo, e faʻaorahia i teie taʻata. Teie mea nei teie vahine, faʻaroʻo ʻore. ʻAita, mea nā roto rā i te faʻaroʻo e au teie vahine, ʻaita i tiʻaturi i te Atua, ʻia tae i te hōʻē mahana ʻia hoʻi mai i te Atua. Pēnei e hoʻi mai ʻoia i te Atua. Terā rā, mea, i roto paʻi i teie manaʻo tā Pauro e faʻahiti mai nei ia tātou. E te parau ra paʻi i roto i teie hiʻoraʻa, mai te peu e paʻi, ʻua faʻaea paʻi i te hōʻē taʻata haʻaipoiporaʻa i te hōʻē taʻata teretitiano, i te hōʻē taʻata ʻaita e teretitiano, e au atoʻa ra rāua ʻia ora, ʻeiaha paʻi e ʻimi i te rāveʻa e faʻataʻa. ʻEiaha paʻi ʻia ʻimi e faʻataʻa. Faʻataʻa paʻi ia rāua, i roto paʻi i teie oraraʻa tō rāua, nō te mea, te haʻaipoiporaʻa i ravehia, e te hōhoʻa, mea moʻa ia i mua i te mata o te Atua, nō te mea ʻua haʻaipoipo teie vahine i te taʻata nō rāpae, nō te mea te haʻaipoipo, mea moʻa te reira mea i mua i te Atua. E hōʻē mea te reira i haʻamaitaʻihia e te Atua. Noa atu e taʻata nō rāpae, e vahine teretitiano rā, mai terā rā, ʻua ʻite rā tātou, i roto paʻi i te rahiraʻa te mau ora haʻaipoiporaʻa mai terā, mea rahi te fifi e fārereihia. Nō te mea te tāne, ʻaore rā te vahine, ʻaita i tiʻaturi i te Atua, nehenehe ʻōna e rave mahuru faʻanahoraʻa tāna i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. Teie nei rā, tei te tāne rā i te hōroʻaraʻa i te hiʻoraʻa maitaʻi. ʻAore rā, ʻia vai ʻia parahi i roto i te hau mai te peu e hoa rā e, ʻaita hoa faʻahou, e rāveʻa faʻahou. Teie nei rā, mea huru peʻapeʻa ra ia parau, nehenehe paʻi te tāne e vaiiho. Vaiiho paʻi terā vahine tāna. I roto i tōna huru. Mea ʻaita rā e parau ra e faʻataʻa. Vaiiho paʻi ana i roto i terā huru tōna. ʻO ʻoe rā, te tāne faʻaroʻo, e hōroʻa rā ʻoe i te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi. Noa atu ā tōna huru ʻino. Vaiiho noa ʻoe, hōroʻa rā ʻoe, ʻeiaha paʻi e terā huru e rave noa i ʻōna, e aha tā ʻoe, ʻimi ʻoe i te mau rāveʻa e faʻataʻa ia ʻōrua nō te mea e moʻehia, ʻua haʻaipoipo ʻōrua hōʻē mea moʻa terā, te parau o te haʻaipoiporaʻa mea moʻa terā, hōʻē mea te reira nā te Atua i pūpū mai, i roto i te ora, noa atu e tāne nō rāpae, ʻaore rā, e vahine nō rāpae, e mea moʻa te parau nō te haʻaipoiporaʻa. Noa atu e taʻata ʻē, noa atu ʻaita i tiʻaturi i te Atua, nō vai te hape? Nā ʻoe hoʻi i faʻaea atu i te reira vahine. Nō te mea ʻua hinaʻaro ʻoe e faʻaea i teie vahine, tiʻaturi ʻore i te Atua. Faʻaitoito ʻoe i roto i te reira tapu, te reira fifi. Tō terā manaʻo, nō te mea tē parau ra ʻo Pauro, ʻeiaha roa atu e ʻimi atu i te tahi o te mau rāveʻa e faʻataʻa ʻē ia ʻōrua. Tā ʻoe te huaʻa, te hōroʻa i te hiʻoraʻa, mai tā tāua e parau ra, te hiʻoraʻa paʻi a Naomi i hōroʻa i peʻe mai e ʻōrua, ʻo tā tātou e te mau taʻata, hōroʻa i te hōʻē hiʻoraʻa. Haʻamanaʻo ra vau, iāʻu, e parau iāʻu iho nei, e parau iāʻu iho nei, nā mua atu hoʻi i te parau mau. Roto i tōna ʻāpīraʻa, parau mau paʻari mai nei, ora ʻōna i te oraraʻa teie ao. E i te hōʻē taime, hoʻi faʻahou mai nei ʻoia, ʻaita ʻoia mau e fārerei, hoʻi faʻahou mai nei ʻoia faʻahou i tōna oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Mātau mai nei mau au nō rāpae, parau mau, tiʻaturi i te Atua, mea ʻere rā, i roto i terā tiʻaturiraʻa, pāpū maitaʻi tāna. Mea nā reira vau i roto i tāna hiʻoraʻa i hōroʻa mai ia, nō te mea iāʻu, e taʻata nō teie ao, e haere e inu te ʻava nā muri i te pōraʻo, e mau ʻohipa ʻino atoʻa. E nā roto rā i tōna huru, ʻaita rā noa atu ā te reira mau peu, ʻaita rā tuʻu hoʻi e faʻataʻa iāʻu i rāpae. ʻUa hōroʻa mai rā ʻoia i te hōʻē hiʻoraʻa, e parau vau, haʻamāuruuru i te Atua, te hōroʻaraʻa mai terā vahine, e nāʻu, i te hōroʻaraʻa mai tōna faʻaroʻo mai tōna huru, i faʻaoti ai vau i muri iho i tōʻu oraraʻa, e peʻe i te faʻaroʻo, i te toto, i te tiʻaturi, i roto i te haʻamoriraʻa i terā Atua tāna i tiʻaturi, i teie mahana, ʻo tāʻu e ʻoaʻoa nei, e maoti terā huru tāna i hōroʻa mai, i ō mai vau i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, i papetitohia, hōʻē ā māua tiʻaturiraʻa i teie mahana, e te taʻa ra iāʻu, e te ʻite ra vau, te haʻapiʻiraʻa atoʻa tā Pauro e hinaʻaro ra e parau, ia tātou te mau taʻata atoʻa i roto i teie haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha paʻi faʻataʻa ʻē te auraʻa, i roto i te mea, nō te mea te fifi i teie mahana, nō te mea taʻata ʻē, e ʻere tāna tiʻaturiraʻa, te tahi taime, e tupu rahi te peʻapeʻa. Mai te peu e ʻaita te faʻanahoraʻa, te hiʻoraʻa, te mau mau rāveʻa e ravehia e te taʻata hoʻi i roto i te oraraʻa tiʻaturiraʻa nō te ʻimi i te rāveʻa ʻia ō, ʻia fāriʻi te reira taʻata i te Atua, te parau mau, e mea ʻohipa rahi roa. Nō te mea e fia vahine i teie mahana tāʻu i ʻite, haere noa mai te pureraʻa ʻo rātou nei. E te tahi mea e te tamariʻi ʻāpeʻe mai. Nō te aha, nō te mea, e tē vai ra terā faʻanahoraʻa, e ʻōpere te tamariʻi. Mai te peu e ono tamariʻi, e toru nā te vahine, e toru ia nā te tāne. Terā, ʻaita rātou, haere i roto hoʻi i te haʻamoriraʻa a te pāpā, haere ia i roto i te haʻamoriraʻa a te māmā, mai te peu e te māmā, e nō roto i te ʻĒtārētia Atevenite. Teie nei, terā paʻi ia, ʻa māmā paʻi te oraraʻa o te ʻutuāfare, e mea fifi roa, mea fifi roa nō te mea hoʻi, hōʻē ʻāpaturaʻa i teie oraraʻa, terā paʻi te ʻohipa e tupu ra. E, te oraraʻa ʻutuāfare, terā paʻi, haere atu i te tahi ʻō, e mea fifi atoʻa te reira huru oraraʻa mai te peu ē, ʻia ʻore e hōroʻahia te tahi mau hiʻoraʻa, mau haʻapaʻariraʻa hoʻi e parau i roto i te oraraʻa o te taʻata teretitiano. Nō te mea mai tā ʻoe e parau ra e ʻāraʻuaʻe, mea rahi mau tuahine, haere mai nei te pureraʻa o rātou nei, ʻaita tō rātou hoa ʻāpeʻe mai nō te mea, tiʻaturi ʻē ra tā rātou. Teie nei, māuruuru te taeaʻe Fredo, tē vai nei teie taʻo i roto i tā tāua haʻapiʻiraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi te haʻamoʻa. Haʻamoʻa nō te aha? Tē faʻahiti nei te ʻōparau tā tātou haʻapiʻiraʻa ē te hau, e ʻume atoʻa i te tahi. ʻIa nehenehe paʻi te hau ʻia ʻitehia i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, e aha paʻi te mea ʻo tē tītauhia ia tātou ʻia rave nō te mea, ʻia ʻimi, nō te mea e ʻere mea ʻōhie, te taeaʻe Fredo, nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe tāua i te faʻahitiraʻa a Pauro tō Taratia te pene 5 te ʻīrava 22 tae atu te ʻīrava 23. Tē vai nei teie mau haʻapiʻiraʻa ʻo tei hōroʻahia mai ia tātou, ʻia nehenehe paʻi te faʻaʻoromaʻi, te hau, ʻia ʻitehia te maitaʻi, te here i roto ia tātou. Teie nei, nā roto rā terā nātura taʻata hara tō tātou, ʻere, e au ia tātou ʻia haʻapiʻi te aro i teie mau mea nei, ʻoia hoʻi, ʻia nehenehe te ʻino ʻia tīneihia, e ʻia fā mai te maitaʻi, te taeaʻe Fredo. ʻOia, nō te mea, nō te rāveʻa paʻi te reira o te nehenehe. I roto paʻi te parau nō te haʻamoʻa, e moʻa, ʻia nehenehe atoʻa te oraraʻa o teie mai te peu e tāne, e ʻere te taʻata tiʻaturi i te Atua. E au e hoa te taʻata fātata roa i te Atua i hōroʻa i terā hiʻoraʻa te parau faʻatupu i te hau. Noa atu e aha tōna huru, roto i tōna oraraʻa nō te mea, tātou, i roto te reira hiʻoraʻa nō te mea haere mai ʻōna, i roto hoʻi i te mau peu tāna i mātau. I roto i tōna oraraʻa mai te peu e taʻata ʻamu puaʻa, ʻaore rā te tahi o te mau mea. E au atoʻa tātou, te manaʻo au, tuʻu terā te manaʻo, te rāveʻa pārahi hoʻi i roto i te hau. Mea, e vai ra, rave rahi rā i te noa ra te faʻaʻoromaʻi. I roto i terā huru, e ʻoia hoʻi rā te ʻimi i te mau rāveʻa, ʻia tāpū. ʻIa tāpū paʻi terā ʻatiraʻa, mea e ʻere rā te hinaʻaro tā Pauro hinaʻaro ra, i nei, mea e ʻite tātou i te pae hopeʻa o teie pene, e te haʻapāpū ra hoʻi Pauro, mea hau aʻe hoʻi e faʻaea noa ʻoe na, mai iāna atoʻa i faʻaea ʻōna anaʻe, mai te rauraʻa i roto i te reo tīpese rīpātae, mai te reira paʻi, ʻaita i te mau fifi fārereihia, mea i nei, te hinaʻaro ra paʻi o Pauro, mai te peu e paʻi ʻo ʻoe te taʻata. Mai te huru e vai ra te moʻa, haʻamoʻahia, ʻia nehenehe atoʻa paʻi tā ʻoe tāne, e tara motu mea haʻapiʻi ʻoe i te taʻata, e riro atoʻa ʻoe nā moʻa, teie nei, tei iā ʻoe rā, te taʻata fātata roa i te Atua, ʻo tē ʻite i te parau nā te Atua, e hau atu ā te oraraʻa ʻoe i roto i terā ʻatiraʻa e te Atua hōroʻa, te tahi hiʻoraʻa. Parau mau, e ʻere atoʻa Pauro te taʻata e noaʻa, e noaʻa te reira parau nō te tāpeʻa paʻi pārahi i roto i te hau mā te ʻore, e faʻatupu peʻapeʻa atu i teie hoa tiʻaturi ʻore i te Atua. E ʻere atoʻa mea ʻōhie e parau au nō te tahi o te mau taʻata, e parau ra au e noaʻa ra, e noaʻa, mea e ʻere rā te mea ʻōhie. E noaʻa ra, ʻia mai te peu e mea itoito, e ʻere rā te mea ʻōhie. Teie nei, noa atu e tupu te fifi rahi, teie te parau aroha a tō tātou Atua, te taeaʻe Fredo, tē nā ʻō ra tei hōroʻa tāmau i te tiʻamāraʻa ʻia māʻiti. E tē nā ʻō ra, vaiiho mai tāna i hinaʻaro ra, E ʻaita ia te taʻata faʻaroʻo e haʻapeʻapeʻahia, mai te faʻahitihia i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra ē, ʻia haere ʻē rā tei ʻore i faʻaroʻo ra, haere noa atu ia, e ʻore te taeaʻe e te tuahine e fifi i te reira. E tē nā ʻō ra i muri mai ē, ʻua haʻapaʻohia rā tātou e te Atua, e hau tātou. ʻEre? Ā, tē faʻaarahia mai ra e Niniu, tā tāua te taeaʻe Fredo. Allô? ʻIa ora na Claude. ʻIa ora na Mami Germaine. Fredo. ʻO tōna hoa tā Fredo e parau ra e faʻaea célibataire noa, parau mau roa. Parau paʻi tātou e mai terā tā Fredo e parau, parau mau roa paʻi tō tāʻu e parau. Tēnā, te parau nā te Atua mea māramarama maitaʻi ʻo Pauro te huru o terā tāne terā vahine. Noa atu paʻi terā vahine e faʻaroʻo ʻore. Faʻaea noa i tāna tāne, e ia e haere ia te tahi, te tāne 10. Noa atu terā tāne faʻaroʻo ʻore, faʻaea noa i terā vahine. Ā, ia e haere ia te tahi. Terā te parau pāpū tā te Atua e hinaʻaro e paraparau. Nō te mea rā ʻua tiʻa tō rāua faʻaipoiporaʻa, ā, ʻua hōʻē ia rāua i mua i te Atua, e mea moʻa atoʻa i te reira. Noa atu hoʻi paʻi rātou e ʻaita e faʻanahoraʻa te Atua i te reira, faʻaea noa, faʻaea moʻa noa i tō rāua oraraʻa. Mai te peu rā ʻaita te tariʻa e faʻaroʻo ra, mea fifi ia i te reira. Terā rā, ʻua haʻapaʻohia rā tātou e te Atua e hau i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te aroha i te Fatu ra ʻia haʻapaʻo i te parau mau. Terā te mea tā Pauro e hinaʻaro e paraparau. I roto hōʻē oraraʻa e Claude. Mea tāmaitaʻi parau te haʻapiʻiraʻa tāpati, ā, ʻua haʻapiʻihia e ora i roto i te hau. Pāruru i te faʻaipoiporaʻa, pāruru i te ʻutuāfare. ʻAmu pāpū te ʻutuāfare i roto i te Mesia. ʻAmu pāpū te hōʻēraʻa i roto i te Mesia. Parau mau, hōroʻa mai te Atua te here, ʻia haʻapaʻo mai te tāvini haʻehaʻa. Terā tā te Atua e hinaʻaro. Nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata faʻaroʻo ē, te mau rāveʻa atoʻa nō te tauiraʻa ʻia ora i roto i te Mesia, ia Ietu, e a muri noa atu. Claude, te parau ra paʻi tā tātou i rave i roto i te Firipi pene 2 ʻīrava 3. ʻEiaha roa e mea e ravehia mā te mārō i te teʻoteʻo, terā te parau ra Pauro. Faufaʻa ʻore anaʻe terā mau mea. Tē nā ʻō ra Pauro e ʻāʻau haʻehaʻa ra i te manaʻo, haʻamaitaʻiraʻa atu te tahi, te tahi, ʻeiaha iāna iho. ʻEiaha tātou rave tō tātou huru, mai te peu ē tē faʻaroʻo mai ra tō Pōrīnetia e tō ʻUra, tē faʻaroʻo ra rātou. ʻA tahu i te huru te oraraʻa, ʻa ora i roto i te Mesia, mai terā tā Fredo e parau ra. Mea fifi nō terā mau feiā e faʻaipoipo, ʻaore e tāne faʻaipoipo e vahine. Mea ʻere mea ʻōhie terā mau feiā, ʻia ʻore ai te parau nā te Atua i roto. Mai te peu te parau nā te Atua tē ora ra i roto ia rātou, mea ʻōhie ia rātou e faʻaroʻo te tahi, te tahi. Terā te mea tā Pauro e hinaʻaro e parau ia tātou teie mahana. Parau paʻi ʻo Pauro i te Torinetia 1 pene 12 ʻīrava 11. Nā taua Vārua hōʻē ra i ʻohipa i taua mau mea atoʻa nei i te ʻōpere maitaʻi tā te taʻata atoʻa i tāna i hinaʻaro ra. Terā paʻi e te manaʻo iti. Māuruuru Claude, fāriʻi. Māuruuru Mami Germaine, ā? Tē hoʻi mai tāua i niʻa iho i tā tātou ʻīrava 15, te taeaʻe Fredo, ā? Tē nā ʻō ra paʻi ē, noa atu e tupu te fifi rahi, teie te parau aroha o tō tātou Atua, tei hōroʻa tāmau i te tiʻamāraʻa ʻia māʻiti. E ʻa vaiiho mai tāna i hinaʻaro, e ʻaita ia te taʻata faʻaroʻo e haʻapeʻapeʻahia. Te manaʻo atoʻa ʻoe i niʻa iho i te ʻīrava 15 o tā tāua e hiʻo nei, nō te mea i te pae hopeʻa o te ʻīrava 15, tē faʻahiti ra Pauro te parau ei hau ia tātou. ʻOia, e taʻa ra ia tātou te manaʻo tō Pauro i ʻō nei, ē. I te parau ra paʻi, mai te peu e hōʻē taʻata ʻaita e tiʻaturi e hinaʻaro e haere, e au i te taʻata tiʻaturi, ʻia vaiiho iāna ʻia haere. Vaiiho iāna ʻia haere nō te aha? Nō te mea tō te Atua hinaʻaro, hinaʻaro te Atua i te tāne, i te vahine, ʻia ora i roto i te hau. Mai te peu e tāne faʻaroʻo, ʻaore rā e vahine faʻaroʻo, tōna hinaʻaro, terā te hinaʻaro o te Atua. Mai te peu rā e te parau ra, mai te peu e paʻi teie taʻata, ʻaita paʻi e tiʻaturi i te Atua. E teie noa e tāna ʻohipa i te faʻatupuraʻa i te peʻapeʻa i te taʻata tiʻaturi, e te parau ra hoʻi ra mea hau aʻe, i te parau nō tō rāua tāʻatiraʻa mea hau aʻe hoʻi i te reira taime, ʻia mea nei. E ʻimi te rave nō te mea e taʻata faʻahuehue teie. E ʻere te reira te hinaʻaro o te Atua ʻia faʻahuehue, mai te peu te reira nō tāna ʻohipa, faʻahuehue, ʻaore e taparahi te vahine, nei mea hau aʻe, i te reira taime te parau nō te haʻaipoiporaʻa. ʻIa tuʻuhia i niʻa i tōna vairaʻa. ʻIa tuʻuhia e paraparau, nō te aha? Nō te mea, te parau paʻi, e ʻere paʻi terā te hinaʻaro o te Atua i te parau nō te haʻaipoiporaʻa i roto i te fifi. Terā paʻi mau fifi mai terā. Hinaʻaro te Atua mea rahi, mea rahi te tupu nei, e? Mea rahi paʻi te ʻohipa e tupu nei. Mai te peu tāmau noa te fifi mai te reira te tāne mea ʻino. Te taʻata tāne, parau vau e te tāne tiʻaturi ʻore i te Atua. Terā noa tāna ʻohipa i te faʻatupuraʻa i te peʻapeʻa, taparahi noa ʻōna i tāna vahine i roto i tōna oraraʻa. ʻUa haʻaipoipohia rāua, mea hau aʻe hoʻi ʻia tuʻuhia e paraparau faʻahouhia te parau nō te haʻaipoiporaʻa. Te parau ra Pauro, mea hau aʻe ʻia vaiiho iāna. ʻA ʻia vaiiho paʻi iāna. Nō te mea ʻaita te Atua e fāriʻi i te reira mau huru, roto i te oraraʻa, terā te huru. E au hoʻi, e ravehia te tahi faʻaotiraʻa. Faʻaotiraʻa, parau mau, te parau ra hoʻi te parau nā te Atua, nā te pohe e faʻataʻa ʻē. Mai te peu e tē vai ra paʻi terā fifi. Terā fifi e vai noa ai e te taʻata Teretitiano i roto, e aha te pae hopeʻa. E nehenehe teie vahine, tui tōna tiʻaturi ra, e pohe i te ʻohipa taparahi. Te ʻohipa taparahi a te tāne. ʻAore rā e nehenehe atoʻa paʻi ʻo te tāne iho, tiʻaturi ia, i te ʻohipa ʻino tā te vahine e rave. E ʻeiaha tātou manaʻo te tāne noa te taparahi nei te vahine, nehenehe atoʻa te vahine e rave i te tahi o te mau ʻohipa taʻa ʻē roa atu, e pohe roa atu ā te tāne, tiʻaturi i te Atua. Nō reira, e te parau ra ē, i roto paʻi i teie manaʻo tā Pauro, nō te mea, te parau nō teie taʻata. Parau mau, nā mua roa atu i roto i tā tātou taiʻoraʻa, nō te mea ʻua haʻaipoipo. E terā moʻaraʻa haere roa i niʻa na. Mai te peu ē, te parau nō teie taʻata i haʻaipoipohia terā tōna huru. Parau mau nō te faʻahoʻi mai ana e au nā roto i te faʻaroʻo. ʻIa nehenehe hinaʻaro ʻōna e haere i te Atua, mai te peu ē ʻaita, nō te mea, mai tā Pauro hoʻi e faʻahiti ra, ʻeiaha tā Pauro, tā Petero, tā tāua e hiʻo mai ʻāraʻuaʻe, terā hoʻi parau tā Petero i roto i te Petero 1 pene 3, e ʻite ia tāua i reira, te tahi mau manaʻo te reira, tā te puta o te Petero e parau mai ra ia tātou. Mai te parau ra tātou, i roto i teie manaʻo tā Pauro e parau mai ra i roto i te pene 15, mea hau aʻe ʻia vaiiho. ʻIa vaiiho paʻi, ʻia ora te tāne tiʻaturi Atua, ʻaore rā te vahine tiʻaturi Atua i roto i te hau. E aha paʻi nā tātou i nounou ai, nounou atu i terā te huru o terā taʻata. Parau mau, mea rahi teie mahana, tāne ānei ʻaore rā tuahine, i roto i te reira mau fifi, tā tātou e ʻite ra, nā roto i te haʻaipoiporaʻa, te tahi o te mau taʻata tiʻaturi ʻore i te Atua. Māuruuru, Alfredo. E haere mai tāua i niʻa iho i terā ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti nei, te Petero 1 pene 3 ʻīrava 1 i te 2, 1 Pierre chapitre 3, versets 1 et 2, la page 1124, te ʻāpī 1124. ʻO Petero teie e faʻahiti atoʻa nei, tē nā ʻō ra ē tē faʻahiti nei Petero i tā te tāne ra haʻapaʻoraʻa, e tā te vahine atoʻa. E ʻere noa hōʻē pae noa, nā pae rā e piti, e tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 1, ʻo ʻoutou atoʻa hoʻi, e te mau vahine, e auraro maite i tā ʻoutou mau tāne ra, e ʻaore te tahi pae i faʻaroʻo i te parau ra ē, ʻia noaʻa mai rātou i te haʻapaʻo maitaʻi o tā rātou mau vahine, e ʻeiaha atu ā te parau. ʻĪrava 2, e te hiʻoraʻa mai rātou i tā ʻoutou haʻapaʻoraʻa viʻiviʻi ʻore i ʻāpiti-atoʻa-hia i te mataʻu. E aha te tahi faʻaitoito, te tahi manaʻo, ʻia ʻore te ʻāmāmā ʻia ʻitehia, e au ia tātou ʻia faʻaʻohipa i teie mau parau. ʻAita anaʻe tātou e faʻaʻohipa i teie mau parau, nā hea paʻi tātou e nehenehe e ʻite? ʻAore, mai tā tāua i tuatāpapa mai na mai te mahana mātāmua mai o te haʻapiʻiraʻa nō te oraraʻa ʻutuāfare, e aha paʻi te mea e ʻitehia e tātou, ʻaore rā te taʻata haʻati mai nei ia tātou, i roto paʻi i tō tātou ʻutuāfare. Tē ʻitehia ra ānei te parau nō te Atua i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, taeaʻe Alfredo? ʻOia, e hiʻo na tāua i te manaʻo i roto i te Teuteronomi, e parau ra e haʻapiʻi i te mau tamariʻi i teie parau. taua parau nei, i ʻō nei, tē hōroʻa faʻahou mai nei ʻo Petero, i te hiʻoraʻa ʻia nehenehe atoʻa paʻi mai te peu i roto i tō rātou ʻutuāfare tāne ānei ʻaore rā te vahine, ʻia nehenehe ʻia haʻapaʻo maitaʻi ia rātou i taua mau parau ra. E aha te parau, muri rā te parau ia nā te Atua, ʻia nehenehe atoʻa ʻia tauturu i te tahi e te tahi, i roto i teie parau nō te mea, ʻia hiʻo hoʻi tātou i roto i te manaʻo tā Pauro atoʻa e parau ra i roto i te ʻEfetia pene 5, ʻīrava 21, ʻia nehenehe atoʻa te mau tāne atoʻa ʻia here i tā rātou mau vahine, mai te Metia atoʻa i here mai i te ʻĒtārētia, ʻo te hōhoʻa atoʻa rā teie e hōroʻa mai ra ʻo Petero i ʻō nei, i roto hoʻi i te hiʻoraʻa tā Pauro e parau atoʻa ra i ʻĀrauaʻe, noa atu e taʻata nō rāpae. I te tiʻaturi ʻore i te Atua ʻo tā tātou i haʻaipoipo atu ia rātou, ʻia hōroʻa atoʻa atu ia rātou i teie mau parau. ʻIa haʻapiʻi atoʻa ra ia rātou, ʻia parau atoʻa atu ia rātou i te parau nā te Atua. Parau mau, ʻeita rātou e faʻaorahia nā roto i te moʻa tā te Atua e haʻamoʻa i niʻa iā ʻoe. Parau mau, ʻua moʻehia ra terā rā, mea nā roto rā i te faʻaroʻo, nō te mea, ʻaita atoʻa teie mau taʻata e faʻaorahia, mea nā roto iā ʻoe, mea nā roto i tō ʻoe faʻaroʻo, e faʻaorahia rātou hoʻi tō rātou iho faʻaroʻo, mai te peu e hinaʻaro rātou e haere i te Atua ra. Mai te peu e tupu te tahi tauiraʻa i roto i te manaʻo o te taʻata ʻaita i tiʻaturi i te Atua, i te parau a te Atua, e faʻaorahia ʻoia i tōna faʻaroʻo. E teie rā, ʻeiaha e taʻata e manaʻo ē ʻua haʻaipoipo vau i terā e taʻata ʻaita i tiʻaturi i te Atua, e faʻaorahia terā taʻata nā roto iāʻu, ʻaita roa atu. E faʻaorahia hoʻi vau nā roto i tōʻu faʻaroʻo. ʻO ʻōna rā, mai te peu ē, ʻaita tātou e vauvau hōroʻa teie parau. Faʻaʻite ra, nāhea teie taʻata tiʻaturi ʻore i te Atua e fāriʻi ai teie parau, muri rā te parau nōna iho te faʻaroʻo i roto i te Metia. Mai te peu e hōroʻa tātou i teie parau, e tāmau tātou i te parau, noa atu ā tōna huru, e nehenehe ʻoia e tae i te hōʻē taime, e fāriʻi ʻoia i teie parau, tā ʻoe e hōroʻa atu te parau ia nā te Atua. I reira te parau nō te faʻaoraraʻa e tae mai i roto i tōna ʻutuā, i tōna oraraʻa, ʻia faʻaroʻo ʻoia i te Atua. Nō te reira te hinaʻaro o teie manaʻo tā Pauro e parau ra. Nō reira e te parau ra ʻo Pauro, mai te peu rā, tē vai ra terā huru taʻata, mai te peu ʻono, mai te reira, vaiiho, mai te peu e ʻaita. E rave ia ʻoe, pārahi ʻoe i roto i te hau hōroʻa ʻoe i te haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tae i te hōʻē taime ʻia fāriʻi i teie parau, ʻia fāriʻi i teie Atua ʻo tā ʻoe e tiʻaturi ai, ʻia nehenehe atoʻa ʻoia e faʻaorahia. Parau mau, e tae noa atu atoʻa i te mau tamariʻi, mai te peu ʻua faʻaea tātou, ʻua faʻaea tātou, tātou te mau tāne, ʻaore rā tātou te mau vahine, i te hōʻē taʻata tiʻaturi ʻore. Tā tātou mau tamariʻi, ʻaita atoʻa e faʻaorahia nā roto i tō tātou faʻaroʻo. E au teie mau tamariʻi atoʻa, tē fānauhia mai i roto i tō rātou ʻutuāfare e teie taʻata e ʻaita tōna tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe atoʻa teie mau tamariʻi ʻia faʻaʻamutuahia i teie parau. Nō te mea e faʻaorahia teie mau tamariʻi nā roto i tō rātou faʻaroʻo, mai te peu hinaʻaro rātou ʻia fāriʻi i teie parau i roto i tō rātou oraraʻa tātaʻitahi. I reira rātou e parauhia ai ē, haʻaupoʻotiʻahia, mea nā hea haʻaparau-tiʻahia i mua i te Atua, e fāriʻi mai te Atua ia rātou. Teie nei, Fredo, e hiʻo mai na tāua. E aha tā Pauro e faʻahiti i te ʻOhipa i te pene 20, i te ʻīrava 21, Actes chapitre 20, verset 21. Tē faʻahiti nei ʻo Pauro te tahi taʻo, ʻere? E onoono, ʻere? Tei roto i te ʻapi 1028, à la page 1028, o te puta ʻOhipa. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro i te ʻīrava 21, i te parau onoono maitaʻi atu i te ʻĀti Iuta e te Hereni, i te tātarahapa i te Atua, e te faʻaroʻo i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. E aha paʻi tā tātou ʻohipa, te taeaʻe Fredo, i te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria a te Metia? E te mea ia tītauhia e tātou, te mau pipi a te Metia, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia fānaʻo i teie ʻevaneria, parau mau, nō reira ʻo Pauro i parau ē, e au ʻia onoonohia. Teie nei rā, i mua i te onoonoraʻa, ʻaita hoʻi te taʻata fāriʻi, e tiʻamāraʻa tōna, taeaʻe Fredo. ʻOia, parau mau. Mea, i roto paʻi i te reira huru, e tē vai ra atoʻa te tahi rāveʻa tā te Atua e hōroʻa mai, muri rā o te pure. E tuʻu tātou i te reira taʻata tōna huru i roto i te pure. Parau mau, e onoono tātou i te haʻapiʻiraʻa iāna te maitaʻi. Tā te Atua ʻia nehenehe ʻoia ʻia hoʻi mai, ʻia tātarahapa, ʻia faʻaruʻe i te reira ʻino o te oraraʻa tāna e ora ra, ʻia faʻaruʻe, ʻia hoʻi mai te Atua, ʻia tātarahapa i mua i te Atua. ʻŌhie roa te reira mau taʻata, e te parau mai te peu e ʻōhie rā rātou e te fāriʻi i te tātarahaparaʻa, nehenehe e parau ē, ʻua manuia tā ʻoe ʻohiparaʻa nō te reira taʻata, i roto i tō ʻoe oraraʻa ʻutuāfare mai te peu e tāne, e vahine ānei te ʻore, pāpū tō rātou oraraʻa i roto i te Atua. Teie rā, e te parau atoʻa ra ē, te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaita atoʻa te reira pae e hōroʻa ai te pure. Hōroʻa atoʻa te tahi hiʻoraʻa, e nehenehe atoʻa teie taʻata ʻia tae i te hōʻē mahana. Mai te peu ʻaita i haere i roto i te onoonoraʻa i te mau parau, hōroʻa ai te hōʻē hiʻoraʻa. Hiʻoraʻa maitaʻi rā. ʻEiaha rā te hiʻoraʻa e faʻatupu ʻoe i te haʻapeʻapeʻaraʻa iāna. Hōroʻa rā te hiʻoraʻa ʻia nehenehe ʻia ʻite mai ʻoia i te faufaʻa rahi o te Atua, ʻo tā ʻoe i tiʻaturi, ʻo te mea atoʻa tā ʻoe e hōroʻa atu i roto i mua iāna, i roto i tōna oraraʻa, ʻia ʻite ʻoia, mea taʻa ʻē hoʻi terā vahine i roto i tōna tiʻaturiraʻa. E, mea hiʻoraʻa nehenehe roa terā, nō te mea i te tahi taime, e rū noa tātou i te haʻapiʻi, ono haere noa, haere mai, e rave mai tātou i te tahi te mau ʻīrava, hōroʻa atu. ʻAita e nā mea huri faʻahou te mea hōroʻa, e rahi ia te mau ʻīrava e hōroʻa, ʻaita hoʻi e rave e taui. Te vāhi faufaʻa roa e nāʻu tuʻu manaʻo, e rave i te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi ia. Maitaʻi, mā te tuʻu ra i roto i te pure. ʻUa fāriʻi anaʻe, tuʻu atu ai teie parau nā te Atua. ʻIa nehenehe nō te haʻapaʻari faʻahou i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Tōʻu terā manaʻo. E, ʻaita tō tātou pūai i te taeaʻe Alfredo, ā? Nā tātou hiʻo, nā roto rā i te Atua, e nā roto i tā ʻoe faʻahiti ra ʻārue, nā roto i te pure, e reira te Vārua Maitaʻi e ʻohipa mai i roto i te ʻāʻau tātaʻitahi. Nō te mea, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, tātou te taʻata nei e feiā hara anaʻe tātou. E ʻaita e mea maitaʻi e vai ra i roto ia tātou, nā maoti rā, nā roto anaʻe i te parau nā te Atua. E tē faʻahiti nei te manaʻo o te taeaʻe Alfredo ē, e aha te ʻōtiʻa o te tiʻaraʻa o te hoa faʻaipoipo faʻaroʻo i mua i tōna ra hoa e ʻaore e faʻaroʻo. ʻEre, e tē hōroʻahia mai nei te tahi mau taʻahiraʻa, te taeaʻe Alfredo, tē nā ʻō ra te here, te haʻapaʻo maitaʻi, te tāviniraʻa haʻehaʻa, e te faʻaʻiteraʻa o te taʻata faʻaroʻo i te mau rāveʻa e faʻatau i te hoa, e ʻere ʻoia e te Teretitiano. E tē nā ʻō ra e te aroraʻa i roto i te faʻaipoiporaʻa Teretitiano, nō te Mesia ia, e nā vai e haʻapāpū mai ia tāua. E haere roa tāua e hiʻo, e aha tā Pauro i faʻahiti i te Efetia, Efetia te pene 5, te ʻīrava 21, Éphésiens chapitre 5, verset 21, à la page 1085. I te ʻapi 1085. Tē nā ʻō ra Pauro ē, e hau ra tāua e haere atu ai i niʻa iho i te ʻīrava 21, e haʻamata mai tāua nā niʻa iho i te ʻīrava 15. ʻEre? À partir du verset 15. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 15, e tē nā na. E ara ʻia tiʻa tō ʻoutou haereʻa. ʻEiaha mai tā te ʻite ʻore ra, mai tā te feiā ʻite ra, 16. Mā te faʻaherehere maite i te taime nō te mea e anotau ʻino teie, 17. ʻEiaha tō ʻoutou ei manaʻo ʻore ʻia ʻite rā ʻoutou i tō te Fatu ra hinaʻaro, 18. E ʻeiaha ʻia taʻero i te uaina e tupu ai te taʻiata ra, e ʻia ʻī rā ʻoutou i te Vārua, 18, 19, e te paraparauraʻa, te tahi e te tahi, i te taramo, te hīmene, te tire a te Vārua ra, e te hīmeneraʻa mā te au o te ʻāʻau i te Fatu ra. 20, i te haʻamaitaʻiraʻa i tō ʻoutou Metua ra i te Atua, i te mau mea atoʻa nei mā te faʻaea ʻore, i te iʻoa o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, 21, mā te auraro maite hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, mā te mataʻu i te Atua. Terā te faʻaueraʻa nō roto mai i te parau nā te Atua, te taeaʻe Alfredo. Terā rā, e ʻere te mea ʻōhie, te taeaʻe Alfredo. ʻIa nehenehe, ʻia tauihia tō tātou huru, ʻia tauihia tō tātou ʻāʻau, ʻia tauihia tō tātou feruriraʻa, maoti te parau nā te Atua, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, te tahi terā te mauhaʻa pūai roa, tā te Atua e hōroʻa mai i roto i te mau fifi tō e fārereihia nei, te mau taʻata haʻaipoipo, tiʻaturi i te Atua. Maori rā teie mau hiʻoraʻa, i roto i teie parau tā Pauro i pāpaʻi, nō te mea ʻua nehenehe teie mau parau e arataʻi atoʻa ra ia tātou i roto E nō te mea, e mau maʻi teie. E mau maʻi, nehenehe e parau ē, e ʻere noa i te maʻi paeʻau tino, maʻi paeʻau vārua teie. Nō te mea, e haere hoʻi tātou i te taʻata nō te rapaʻauraʻa i teie mau maʻi, te fifi atoʻa e tupu ra, nō te mea, tō i te oraraʻa, haʻaipoiporaʻa, ʻo te hōʻē taʻata e ʻere atoʻa i te taʻata tiʻaturi i te Atua, e te taʻata tiʻaturi i te Atua. Teie te mau rāveʻa, nehenehe e parau, nō te tautururaʻa hoʻi teie mau hiʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra, maori ā te Vārua Maitaʻi. Nō te tautururaʻa hoʻi i roto, nō te mea, ʻia ʻohipahia anaʻe te ʻāʻau o te taʻata i te Vārua Maitaʻi mai te peu e fāriʻi ʻoia. I te peu e teie taʻata, e te haʻaipoipo, teie taʻata i haʻaipoipo, e ʻere ʻoia i te Teretitiano mai te peu e fāriʻi ʻoia. E tuʻu ʻoia i te ʻāʻau haʻehaʻa i roto i tōna oraraʻa, mea ʻōhie roa. E te parau ra, te parau nā te Atua, ʻia parau mau, i roto i te manaʻo o te 21, te parau mā te auraro maitaʻi i te tahi, i te tahi. Noa atu ā paʻi te huru terā taʻata, e te piʻi mai ra te parau a te Atua i te taʻata fātata roa i te Atua, ʻia nehenehe te reira parau te auraro ʻia tupu i roto i te oraraʻa. E te parau ra i te pae hopeʻa, mā te mataʻu i te Atua. Te mataʻu i ʻō nei, te parau, e parau e manaʻo te taʻata e terā manaʻo e faʻautuʻa, ʻaita, e manaʻo e here ra. Te auraroraʻa ʻoe i te tahi, te tahi, mai te reira atoʻa tā ʻoe hereraʻa i te Atua. E te faʻaʻite mai ra hoʻi te reira manaʻo ia tātou i teie mahana, nō te tautururaʻa hoʻi ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, mea nō te tauiraʻa i te huru o te tahi, e au mai te peu ē ʻia fāriʻi, ʻia ʻohipa mai te Vārua Maitaʻi. I roto i te oraraʻa, nō te tautururaʻa hoʻi, faʻaitoitoraʻa, e te hōroʻaraʻa i te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi, te haehaʻa, ʻia nehenehe teie taʻata ʻia fāriʻi atoʻa i te Atua i roto i tōna oraraʻa. Te manaʻo. Teie nei, tē tae atoʻa nei tāua i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, tā tātou ʻīrava hopeʻa tei roto ia Torinetia 2, pene 3, i te ʻīrava 18, te taeaʻe Alfredo, nō te mea, tē faʻahiti ra teie manaʻo ʻia auraro te taʻata faʻaroʻo i te taʻata ʻaita e faʻaroʻo, e te haʻapaʻoraʻa mātāmua nō te Mesia ïa. Te haʻapaʻoraʻa rā i tā te Atua nō tōna iho oraraʻa, e ʻere ïa ia ʻoutou te hōʻē i mua i te hāmani-ʻino-raʻa o te hoa ʻīria. ʻEre? E te uiraʻa te taeaʻe Alfredo, e tē vai ra ānei i roto i te ʻĒtārētia te hōʻē taʻata e fifi ra i tōna ra hoa ʻaore e faʻaroʻo? Teie nei, nā hea paʻi tātou ʻia tauturu pāpū iāna? Teie nei, e hiʻo mai tāua teie ʻīrava hopeʻa o tei faʻahitihia, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 18. Alors, à la page 1069, te ʻapi 1069. 1069. Tē nā ʻō ra te manaʻo o Pauro, Torinetia 2, pene 3 te ʻīrava 18 ē, tē hiʻo atoʻa nei tātou i te maitaʻi o te Fatu mā te mata pāruru ʻore ra, mai te mea ē tei roto i te hiʻo ra, e tē faʻahuru-ʻē-hia nei tātou ei hōhoʻa hōʻē, mai te maitaʻi hōʻē e tae noa atu i te maitaʻi i te vārua o te Fatu ra. E ʻere ānei mea nehenehe, te taeaʻe Alfredo, teie manaʻo tō Pauro, e tauihia tātou, ʻia hiʻo tātou i te hiʻo, te taeaʻe Alfredo, ʻo vai tā tātou i ʻite, e hiʻo noa hoʻi tātou ia tātou iho, teie nei rā, ʻia taui anaʻe tātou i tō tātou huru, tō tātou feruriraʻa, tā tātou peu, e ʻere faʻahou tātou, tātou tē hiʻo atu ra ia tātou, ʻo te Mesia rā. ʻEre? Nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Torinetia 2, pene 5, te ʻīrava 17 ē, tei roto anaʻe te taʻata i te Mesia, ʻua riro ïa i te taʻata ʻāpī te mau mea tahito, ʻua mou ïa. Te manaʻo pūʻohu tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo, i niʻa iho i teie manaʻo tō Pauro. ʻOia, nō te mea, e tē hōroʻa mai ra paʻi ʻo Pauro i te tahi hiʻoraʻa nehenehe roa. Parau mau i roto i te Faufaʻa Tahito, e maori rā ʻo Mōte tē hiʻo atu i te hanahana o te Atua, i roto paʻi i te hōʻē taime, e tē piʻi atoʻa mai ra tātou mai te peu ē i teie mahana i roto i te hiʻoraʻa tā Pauro e parau ra, e piʻi atoʻahia tātou, tātou te tiʻaturi i roto i te Mesia, e nehenehe atoʻa tātou e hiʻo i te hanahana o te Atua, noa atu te pāruru paʻi e ʻitehia ra i niʻa ia tātou, e hau atu ā te reira, nō te reira faʻaʻitehia ra ia tātou te parau, nō te hanahana o te Atua, nō te mea ʻia hiʻo mai tātou i roto hoʻi i te faʻaʻiteraʻa a te ʻEvaneria a Ioane i roto hoʻi i te pene 1, ʻia hiʻo mai tātou i te reira manaʻo i roto i te ʻīrava 14, tē haʻapāpū ra hoʻi Ioane i te parau nō te hanahana o te Metia, i roto i teie manaʻo tā te parau a te Atua i roto i te Ioane pene 1, e rave noa mai au pene 1 ʻīrava 14, e te parau e riro mai nei hoʻi te Roto ei taʻata, tiʻahapa atu ra hoʻi ʻoia i ʻō i ō tātou nei, ʻua ʻite mata i tōna hanahana mai te hanahana hoʻi te Tamaiti fānau tahi a te Metua ra. Tē taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i te manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e parau ra ia tātou, tē hiʻo atoʻa nei hoʻi tātou i te maitaʻi tō te Fatu, mai te mata, e te mata pāruru ʻore. ʻOia, e nā roto, mea nāfea tātou i te hiʻoraʻa i teie mahana, mea nā roto i tō tātou faʻaroʻo, i te hiʻo mataraʻa tātou, mā te pāruru ʻore. E te parau ra hoʻi i ʻō nei, mai te mea ra, e tiʻahia rātou tātou i roto i te hiʻo. Te huru tē ʻite atu ra tātou, i mua i te hiʻo, tē nā ʻō ra e faʻahuhuru ʻē ia hoʻi tātou ei hōhoʻa hōʻē, mai te mata hōʻē, tae noa atu i te maitaʻi, e i te vārua o te Fatu. Tē taʻa ra ia tātou, e mea nāfea te reira mea e tūraʻi ia tātou, nō reira tā tātou i ʻite ra i teie mahana, mea nā roto i te mata o te vārua, tauturu ra ia tātou, i te hiʻoraʻa i te hanahana o te Atua, i roto i tāna parau, nō te tautururaʻa hoʻi ia tātou e tae noa atu atoʻa i te mau taʻata ʻo tei ʻore. Te parau ra paʻi tā tātou parau i ʻō nei ē, e te mau hoa ʻaore e faʻaroʻo. ʻIa nehenehe te reira mau huru ʻia ʻite atoʻahia e teie mau taʻata, ʻaita paʻi e tiʻaturi ra i te Atua, i te hanahana o te Metia, i roto atoʻa i tō rātou oraraʻa. Mai ia tātou e fānaʻo nei. ʻIa nehenehe atoʻa ʻoia ʻia ʻite te hau nō ʻō mai te Atua ra. ʻOia. Terā haʻamaitaʻi tā te Atua i pūpū mai ia tātou i te mau mahana atoʻa. E nā roto anaʻe iāna, e nā roto anaʻe tāna haʻapiʻiraʻa, e maitaʻi ai tātou i te mau taime atoʻa. Terā te mau hoa here tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, ʻua tae atoʻa tātou te hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, e tē faʻahiti nei te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa nō ananahi, nō ananahi, tē nā ʻō ra te oraraʻa ʻutuāfare, te hōʻē ia tuhaʻa, la vie de famille, un partage. Terā te mau hoa here, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻo maitaʻiraʻa mai i te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, mai roto atu i te tāvini o tō te taeaʻe Fredo, i vaiiho iho nei, tae noa atu te feiā haʻapaʻo pitopito, ʻia maitaʻi ia tātou i roto i tō tātou Atua, nā roto i te pure a tō tātou taeaʻe Fredo. Pure tātou i te Atua, te Atua mana pape i te raʻi ra ʻo Iehova, māuruuru i tō ʻoe Vārua Maitaʻi i te arataʻiraʻa ia mātou i roto i te tumu parau, ʻo tā ʻoe e hōroʻa mai, ʻo tā ʻoe atoʻa e hinaʻaro e haʻapiʻi ia mātou, tei fātata ia ʻoe e tē vai nei, i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, ʻo te hau te mau taeaʻe, mau tamariʻi nā ʻoe, e tē ora nei ʻo te hau te mau taʻata, ʻaita rātou i haʻapāpū atu ra i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto, e tē ora ra i roto i te mau tāfifiraʻa o teie ao. Nō reira tō mātou Atua māuruuru, teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei, ʻo tā ʻoe e hinaʻaro ra ia mātou ʻia pārahi mai iā ʻoe haere mai i roto i teie ao, i roto i te hau, noa atu ā te faʻahuehueraʻa tā te taʻata, ʻati uta i terā ra tau, ʻua hōroʻa ra ʻoe i te tahi haʻapiʻiraʻa nehenehe ʻo tā mātou atoʻa, ʻo te au atoʻa e faʻatupu i roto i tō mātou oraraʻa ʻutuāfare i maitaʻi ʻoe, ʻia haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa, e ʻo māua atoʻa i teie poʻipoʻi, tae noa atu i te mau taeaʻe tuahine, haʻapaʻo nei i teie pū tā ʻoe. Haʻamaitaʻi atoʻa ia rātou tē faʻaroʻo mai, tuahine Mami Sherman tē niuniu mai i teie poʻipoʻi, ʻia maitaʻi rahi mātou pāʻatoʻa, ʻo tē faʻaroʻo i teie parau nā ʻoe i teie poʻipoʻi i roto i te iʻoa o Ietu Metia, tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur